Chini Tipra Mothano protect khainani tei chini bubagrano protect khainani. Chini YTF ba chini sikla jodi kwrak hwnkhe tamo wngnai, chini Tipra Motha raknai, Tipra Motha rakhai tamo wngnai, bubagra raknai, bubagra rakhai tamo wngnai, Delhi kwrwinai, Delhi kwrwi khai mane chini Tiprasa ekbar mannai. Abo wngkha chini YTF ni samung. Kebo kwbangma YTF ni samung tongo. Chini je somoi Tipra Mothani sakao, chini bubagrani sakao, bui hamya kok sao, hamya kok bero, abo kasunanbo chini YTF ni samung tongo. Kintu chwng tabuk nugwi tongo je, koyek mas dhori chini YTF rokni samung rok kisa selejakmani hamya nugwi tongo. Ang abono sana muchungo, chini YTF rokno chini choba jodi langma bara khai jodi choba khaya khai, chwng chini chobano success khai mangla. Chwng je somoi chini YTF songchajago, norok sai mano naidi, Tipra Motha party joto sai songchajakmani yagulo YTF no puila swkang bubagra swnambai rio. Tam bagwi rio? Bubagra sai mano je, je party ni sikla kwrak hwnkhe, o party kwrak wngnai, aboni bagwino chini bubagra bo chini YTF no puila songchawi rio. Abo sai mano nangnai. Tini ta kaisa kok sana muchungo. Tini chini minister kok saton, chini MLA rok kok saton, jesa bai kok saton. Kintu buini bodolni borok kwbangma counter khainani chwngno chengwi tongkha. Especially HADC ni IT cell o kwbangma chwngno counter khainani chengwi tongkha. But chini YTF ni activities tabuk hwnkhe tamo bagwi ang saimanya zero wngwi tongkha. Tabuk jekuno chini minister phan kok saton, EM phan kok saton, bubagra phan kok saton, soi, musuk, wak, tok, pun abo hai sara comment phas phaiya. Ang YTF rokno sana muchungo. Chini jesa leader rok phano jodi kok sai tongkha speech khaikhe norok a jagao comments khlai de. Miya bo, miya ya uskango Sipaijala o je district program wngkha. A jagao chini borom gwnang chini president Suraj bai ang kok saka. A jagao tam saka, mo Prosmit Debbarma si buma khang nai muchung liya, mo Suraj Debbarma musuk buma khang nai muchung liya. Kintu YTF rokni abo kuno counter kwrwi. O musuk bwchwlwi rok, o swi bwchwlwi rokni photo chini buma khang nai chini da dusba. Chwngno naina muchung ya khe phone kok kire. Phone kok kire. Abo hai khe counter khai tongo, kintu chini YTF rokni abo kuno counter riya. Abo naga YTF rok sana muchungo, norok mobile kotor kotor simi twi tongmani na. Nokni samung tamo? Nokni samung khe Tipra Motha no protect khaini, Tipra Motha o je borok tongnai bongno protect khaini. Kintu YTF rokni samung nukjagwi tongo zero. Aboni bagwi ang tini sana muchungo, mo Y district ni conference o, nok tini no hoje sisa de. Nokni logi sar tong, norok wansuk de, nok logi raja tongo, tam kiriba, kono kirina kwrwi. Bui HADC ni borok se, nokno counter khai tongo, Tipra Motha counter khai tongo. Nokno mwsa swkangwi rikha, bubagra, norok mwsani rule khaya, amini rule khai tongo. Abo hai khe YTF choliya, abo hai khe YTF choliya. Nokno kwbangma sajana, nok Tiprasa eko biyang thaka, nok kena Tipraland biyang thaka, ang nijebo sajago, ang tini mo social media ni bisingtwi sana muchungo. Je amo hai sanai no, mokro som saloi, phutugo riwalo, chini Tiprasa no, Greater Tipraland to kam phutugo. Sumo sumo, nok Tiprasa eko to, biko Greater Tipraland ke biran. Amo hai busli kulu kena no, masa masa ke nukuno, mokro som sar saroi, boni chini Tiprasa eko to Greater Tipraland to kam phutugo, phutugo rinai si. Phunugwi rinai so, norok ama sanai, norok sai khnai si phaio. Khnai si, tamo bo, bubagra tangwi YTF swnamkha ba. Jodi nokno jodi kebo update sakai, norok palta jobab ma rinai. Adabe nokno mwsa swnamwi rio bubagra. Mwsa aino symbol maya se. Mwsa symbol bo mane mwsa na khe chong ma khainai. Khaja da hode bogok song. Aboni bagwi ang nokno tini koina muchungo, o Y district ni je YTF ni conference ni bisingtwi norok tini hukthwi, norokni thwi jodi twi jai thakai, tini bisingo tesa o thwi no jual ni khi po po puma hai pungsa de si. Abo hai ang kai, chini je naharmung, chini Tiprasa eko, chini Greater Tipraland no, chwng tubui mangla, khaja da hode bogok song, chwng tubui mangla. Norok ki lama adogo chini bubagrano khiklangna muchungo? Norok ki lama adogo chini Tipra Mothano khiklangna muchungo? Aboni bagwi da chwng Tipra Motha khlai, aboni bagwi da chwng bubagrano logi de. amaji logi rinani bagwi Tipra Motha ta phaidi, dokan akai tei bwrwi gori pathang gari. Dokan akai tei bwrwi pathang gari. Amo ada mada, amo ada mada party logi rinani rok chwng nangya. Jodi logi rinani hwnkha pura paithak tu jora logi marinai. Jotokhon pondo chini bubagra Tiprasa accord khaimaya sak, jotokhon pondo chwng Tiprasa no Greater Tipraland rimaya sak, chwng paithak jora choba ma khlainai. Moji mai maja khe maja thon, moji maja khe majaya, jesa bang thon, thina kai thangthon, thana kai thangthon, tebo paithak jora bubagra no logi riwi Greater Tipraland mo Tipra hajayo swnamnai no swnamnai. Itihas sakhi tongo. Itihas sakhe sikla rok jodi choba khaikai, o choba sal tal athukiri sakhi tongo. O choba kun dino success wngya tongya, o choba chwng success wngnai. Aboni bagwino YTF no ang puitu tongo. O YTF ni bisingtwi chwngbo sajle saja mo Tipra hataino Greater Tipraland chwng swnamwi rinai no rinai. Rinai no rinai chwng. Ang abono sana muchungo, kok kwbangma sana muchungo, tamo hindi kwbangma tongo chini rok kok sanai rok. Aboni bagwi ang thani paithak phano kok kwchana muchungo, chwngno bubagra je daityo rikha, chwng o daityo no je chini kam success ni ese pondo chwng ma khlainai. Khajang da hote bubuk song, nong thani abono kok kwchana muchungo, nong no jodi buyang khe chajakai, norok palta jawab ma rinai. Kun dino siring siring khe ta tongna de. Rwng raja ni thwi tongo sing sago. Raja bongso kun dino matha tola khaiya, bokhorok tola khaiya ji. Bokhorok somoi theng theng kai. Je somoi nono kok sama ma hai. Je somoi chini Tipra Motha ni saka bai kok se jago. Norok baba khe palta jawab ma rinai. Phone kotor kotor, ape phone kotor. YTF jawab rinai jawab. Nai tongnai khaisi, khajang ta hote kok song. Ang bara kok sana thangya, paithago sung sanai, je tini hajar samba, tei joto risa khajar no, ani kok khulumani yapharwi, paithago jotono no belai belai hambai, bubagra lothon, Tipra Motha lothon, tei chini Tiprasa accord, mo 2025 ni bisingo manang thun, belai belai hambai, khulumbaikha.